Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ спорт форумне ирттермешкӗн 258 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа ыйтӑвӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать пулин те, чи малта ҫынлӑх пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӑл ячӗшӗн иртекен мероприяти ан пултӑр тесен унта кашни ҫынна явӑҫтарма, хавхалантарма пӗлмелле. Раҫҫейре, республикӑра иртекен кашни ӑмӑрту ҫӗршывра пурӑнакансен чӗринче, асӗнче юлать. Олимпиада ҫулталӑкӗнче Чӑваш Ен пысӑк спорт уявне йышӑнма палӑртать. Пирӗн республикӑра физкультурӑпа спорт лайӑх аталаннине кура форума кунта ирттерме суйланӑ. Ҫавӑнпа урам шӑлаканран, ҫулсене юсаканран пуҫласа республика Пуҫлӑхӗ таран ҫак форума чӗре витӗр кӑлармалла. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Федераци республика хыснинчен тата хушма тупӑш ҫӑлкуҫсенчен пурӗ 258 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Форум юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑран пуҫланать. Хӗрлӗ тӳремре кашнин валли хусканусем пурнӑҫлама меллӗрех пултӑр тесе ятарлӑ тӑваткалсем чӗрсе тухма палӑртнӑ. Волонтерсем пурне те йӗркеленсе тӑма пулӑшӗҫ. Зарядкӑна хутшӑнакансен кӑмӑл-туйӑмне тӗрӗслеме, хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫ-хӗлне тишкерме юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче тӗп репетици ирттерме палӑртнӑ. Шкул ачисем, садике ҫӳрекенсем ҫак хусканусене вӗренсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Кашни шӑматкун вӗсем Оксана Вербина е Елена Николаева ертсе пыракан уроксене хутшӑнаҫҫӗ. Унта килейменнисем видео тӑрӑх уйрӑммӑн вӗренеҫҫӗ. Хӑнӑхтарусем йывӑрах мар, сакӑр тӗрлӗ ҫеҫ. Ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухас ыйтӑва паян та ҫӗклерӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑна ҫурчӗсенче, апатлантару вырӑнӗсенче Чӑваш Енре кӑларакан таварсем нумайрах пулмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.